Bravo! A je blu? Bravo! Bravo! Ne, ne, se vidi. Brata kupila. Kaže kaj zna, pa ko bomo brali dobi. Brata se. Vidite, se vragolije dela. Igra se. Dobi pa majhno, dobi pa veliko. Tam notri. Ja, zaprt je, ne? S tem ima predstavo, veš? Da to sem žogica. Ne vem. Evo, zdaj vam pa žogica. Hoće ti. Bravo. Evo, babina bila počutka. Idemo dobro. A vidiš se. Ti ga vidiš? Da, celulit. Super!
Veste kaj? Tudi jaz sem enkrat hranil morskega leva, pa tudi mene je poljubil na usta. Tudi lepo, zelo lepo. Pa tudi jaz sem ga dresiral, pa hranil, to je bilo fajn.